Borjan Hidipi ahavar Pokhoram Ingti, Longbui Timung lapen ok kehai ketok arong tame Karbi Sengkan Kimi mesen pen katalon pon abirta nangle. Patumi niphai 1 Thangthang chiklo nong 21 Borjan constituency angkang Hidipi Pokhoram Ingti arong lapen Longbui Timung arong lapen ok kehai ketok arong tame Karbi Sengkan Kimi mesen pen katalon pon abirta nelitum Borjan News Fast apherangke Harsing Teron pen birta nangpale. Pokhoram Ingti Kathar tame kechengsi Sengkan Kimi katalon pon chepatirpi pon Pokhoram Ingti Welfare Society maiphu Bali Kathar lapen chunbang Mindar Timung pensi japonsi talon ponlo. Labangso katalon pon amei along alohi sarpo aman pen Sonaram Singnar, Borjan VDC chairman pensi chetongdunlo lapen arnam arni hirjume chohang ponlo lapen ason ason pathu pon rong ro pado ponsi mesen pen pachun ponlo. Adunthu Hidipi Longbui Timung arong tame kechengsi Karbi Sengkan Kimi mesen pen katalon pon abirta nangle. Jaimek ateng pen adap porphai 8 apor malom pen chikimo ponsi ason ason pathu parong ro paman ponlo. Hambi kepathu Rongpharpi Rongbe kekat pen chenglok lunkan amalin tame paman ponlo. Lapen Rongpho chingrumpet pensi paman ponlo. Lapen chepatirpi pon Chingthur Club amaiphu Hondor Timung lapen chunbang Malik Tisso lapen SGB Mojari Timung chelangpet pensi Sengkan Kimi mesen pen talon ponlo. Adunthu ok kehai ketok KCS unit aklam along tame kechengsi Karbi Sengkan Kimi katalon ponlo. Chepatirpi pon ok kehai ketok kaparlu youth an lapen KSA Hidipi Branch Committee pensi japonlo. Jaimek ateng pen adap marathon kekat deng ponlo. Adunthu pathu rong ro lapen rat ameipi tame paman ponlo. Malongkiri Tisso maiphu Sengkan Kimi katalon committee lapen chunbang The-ang Rongpi pensi mei ingni ponlo. Alohi sarpo aman pen Borjan Education Board Chairman Serdali Bey lapen Desoi Teron, KSA tiripi chunbang lapen man kedo kethe keding lapen rong asar chetongdunsi mesen pen pachun ponlo lapen lunkan amalin tame paman ponlo. Are you ready? Ready! Okay. Please play. Lun keprap kali de, sarpimar han ke. Kelang atum, ladak kelangdun atum aphan isi chiningri. Nanglitum lapu kecheng pumte lapu nang high five nang. One, two, three, go! Oi, kita sampai deh. kepakkaji aphan isi kedam ponbomlo jo. Pinso tomar, lasi nanglitum lo pulo tangte, chamos kangom lapen chong. Karbi aningkan kimi katalon ini. Lasi yo, itu ini bangso katalon ko. Ning arong, ning aje pen, so kan chun ya pha. Isi kami the pha bang, Langki Langpho Sabling Sedak. Lasi ilitum Karbi atum ke ha nangkechengcheng penta Karbi atum ke ningkan kimi puke la Thangthang achiklo tarik 1 ano. Athe Thangthang achiklo tarik 1 abangke monit atum pulo lasi Thangthang relang. Ningkan mane havar hapat konatsi kechudamji ma pu halaso aning, mane nangkecheng atarik lo, lasi labangso aran arni abangke isi lasi ladak Longmuitumung arong along same ningkan kimi pu talon ponlo, laso katalon abangke lahenlo Longbui Timung arong abangke lahenlo Longbui pu abangke aphrangsi inut arleng kesar abangphu lo, lasi alangli ta sorkari lapen ke laso pen adun abang Hondem Timung pulo, la Hondem Timung abang ta Longbui asopo iklo, lapen Longbui asopo abangke, Hondem Timung asopo abang Nari Timung pulo, Nari Timung atum along atum korte bangthom do, atum korte bangthom along pen aklengsi abang Hondem keba Nari Timung pulo, Nari pen adun abangke koson nung jelas kan aku. Krum Timung pulo, laso pen adun abangke Sutu Timung pulo, latum korte bangthom lo. Lapen ke non alangli non Sorengbra pu isi alangliphan appointment avelang, sitame alangphansi non pakleng bom alangli Mujir Timung. Lasi neli abang ta la kalanglo ladak rong asar iklo. Lasi neliphan nangtum laso a-comments nangkarju thekpon. Pipilo nanglitum. Mane item do, bathili ke-ap pen nanglok, kekat kachibai, kengdong dang kedong, lapen ke pini la bathali ke-ap, lapen angsong itun kevo, kokdong pen chek along keparlu, pas komatsi karlu ko kepabadam krak thengma, lalo pulote halaso avo abangke alang kebat krak abangsi avo abang chipon nangpo. Lapen hambi kepathu logote hambi pathu ta do. Somsuri kachesang. Somsuri kachesang, jo, lahai thu, music chair hu ta do. Lasi penang na item do, osomar abang pen moningve abang isi, isi klimsomar ka do lapen moningve abang isi Lunkan Amalin pu do-ikji. Lasi Lunkan Amalin pen abangke lake man kap madu pati dunlo. Pini kaprek kaprek akekan pen sitame. Lalo. Lalo tu. Kali, pini kecheng lang, kami aningkanvang lason saksi abang nangrapbom, nang arnam hirumle longbom pute nelitum ketalon biar si kematha apot. Lapen la sengkan non Thangthang niphai isi abangke nelitum talon biar. Terus nelitum kematha apot, kami rat atum mate sorkar atum ta pu nangrap pon thekji nangji. Laso si nelitum ke ning me-ode, la sengkan Thangthang niphai isi abangke talon verji. Kosonsi nelitum mathapo. Nelitum Longboi Timung arong kaduk ke Longboi lo Hondem pule, electoral arong abang Hondem Timung si Hondem Timung same SEO arong abangke abangke la SGB abangke Longboi pulo. Lasi ladak mane nangpu separate abangke don 37. Don 37. Ladak mane combine do hadak, adung het dak Timung arong dolo, Sar Timung. Sar Timung abangke don 37. Lasi non abangke ladak pini katalon pon abangke lalo sorkar pen mane nahok ta lapuson kachohang kachoredam ave. Mane political party along ta kehangdam ave. Lapen ke komane komane along pen lapuson kachoningri kachohang monta ave, lasi nangtum methang atum si bang charjap chirung chirek pensi. Te non la nangtum ke la SGB area keparlo ansi talon rapet. SGB area ke Longni. Longni mane la first block abang block number 4. Longboi Timung lo mate. Lapen Sarthe Timung. Lapen ako vangthu Tokbi, Sar Tokbi. Kangbura Tokbi. Oh, Kangbura Tokbi ta do. Lapen Luinong Kanya Bey. Luinong Kanya Bey. Lapen Rongphar, Langtu Rongphar. Chingro rapet si. Kadokave Rongkhan. Ni. Rongpho. Rongpho chingrumpet si nelitum laso akam keklem. Lasi chokche abangke bang mo nangdiya pon bompo si nelitum si. Oi. Thekthedetde tame, sos tame, neli lun chompo de ho. Karbi ningkan kimi laso katalon along nelitum akhei ketok Karbi New Year Celebration Committee atum pen nelitum la KSA mate Karbi Student Association Hidipi Branch Committee pen nelitum cherap chetu si nelitum labangso Karbi New Year Celebration nelitum talon pon pemi longlo. Lapen nelitum peningve ajo setame ladak first winter dance and singing competition ajam nelitum peman ponji. Lapen labangso Karbi ningkan kimi bangso ketalon amen pen nelitum pamunar lo het setame musical, lapen musical chair, lapen marathon race, lapen drawing competition hai setame nelitum peman pon, lapen labangso peman pon nelitum asap sovet anong-e setame nelitum pi chepajir pon longlo. Lapen nelitum labangso a-program ke nelitum pining ke, pining si kechengsi lang, lasi nelitum moning setame nelitum ba kevangji lang aningkan setame nelitum klem pon bomji lang pusi nelitum ladak akhei ketok Karbi New Year Celebration Committee lapen Karbi Student Association Hidipi Branch Committee pen kake chelangpet pen nelitum bangso Karbi ningkan kimi talon aningkanvang setame nelitum pechun ponpo pusi nelitum chepathik ponlo. Pini nangtum rat amei pi along alohi sarpo ma ahin si nangchetonglo? Bangso pini nelitum rat amei pi along ladak nelitum kachepha pon alohi mate Chief Guest nelitum Sar D D Bey, dak Bokajan Education Block Board Chairman alangliphan si nelitum chopha ponlo lapen bangso along alohi chopha pon thu dolang, dak KSA Lumding Road Central Committee GS akhei Disoi Teron alangli setame dak chetong ponlo lapen Bokajan District Committee KSA President akhei Raju Engleng lapen dak GB akhei ketok keparlo GB, SGB lapen prekjam prekjam rong mekar rong asar atum dak nangchetonglo si bangso cheroktok amei mate rat amei pi along ardi nangpidun rentilo. Si mathadamlo pute ning charong meme je nelitum mathalo je ladak abangke kechengsi lang apotsi monit avedetji bon pu mathabiklo. Setame aphi abangke Arnam akanghon kajingso pen bangso kechengsi aphong lang setame ladak monit kachetoar mu je lapu-an ke-ong ladak bang 300 ba bang 400 an bake kebi kethe pangrumpet pen ladak chetong ponlo. Lapen patudap menarlo, kalilo adap kepaman pon jai mek marathon race setame nelitum ave bon, inut ta kat ba ave bon pusi matha. Mo setame je ako pini thenglo amatsi pu monit vangbom vangbom amatsi aphi ke ha Hanjanglangso pen ha Diphu pen puta aphi ke dothu-olo amatsi chelang me bing hanjanglo. Lapen drawing competition setame dak bang 50 sosechet ladak participate dunlo. Lapen ladak arong ba akhei ketok area parlo an ladak kaprek kaprek prekjam prekjam kepathu setame ladak pathu pon longlo lapen nong-e setame chepajir pi ponlo. Akhei ketok keparlo ke rong ko-an ponlo ladak? Akhei ketok keparlo ke dak rong pho bak si doji. Akhei ketok area nelitum dak rong throksi do, rong throksi arong amen labangke aphrangsi abangke dak lo, nelitum dak non pining Karbi ningkan kimi ketalon adim lo, Boboram Timung, lapen thu, vangthupo Sekari Kathar, lapen Rongpi Rongthong, lapen Monsing Ingti, lapen Ram Terang, lapen dak Pijo Ingti, lapen Langtuk Tisso. Labangke la ok ketok parlo area lo. Lasi la chingrumpet pensi nelitum labangso Karbi ningkan kimi mate first winter dance and singing competition lapen kepathu parong lo setame nelitum pathirpi ponlo. Non lapu alangli ahin pen le la ribbon abang pangke pon-ik lonang. Itum program pi arong pen kechengsi hisap lo.